Bonjour à tous et bienvenue pour cette nouvelle vidéo qui vous introduira un peu de vocabulaire basique. Comme d'habitude, n'hésitez pas à me laisser vos suggestions et vos commentaires et n'hésitez pas non plus à me suivre sur Instagram. Wat ass dat? Wéi ass dat? Eent. Wat ass dat? Qu'est-ce que c'est? De Mann. D'Fra. D'Kand. D'Famill. D'Haus. D'Kaz. Den Hond. Den Auto. Den Zuch. De Bus. Wéi ass dat? Comment est-ce que c'est? Grouss, kleng. Jonk, al. Waarm, kal. Laang, kuerz. Nei, al. Jetons un coup d'œil à quelques exemples. Den Auto ass al. Den Zuch ass laang. D'Jupe ass kuerz. Den Elefant ass grouss. De Kaffi ass waarm. D'Haus ass nei. D'Glace ass kal. D'Maus ass kleng. De Bébé ass jonk.